le hêtré. Dans le bois, j'étais ce matin, couché sur un lit de pervenche. Avril, aux yeux couleur du lin, regardait à travers les branches. Un oiseau chantait dans le houx, ivre des senteurs de la sève. Son chant était si doux, qu'il chantait comme l'âme rêve. Le silence écoutait vibrer, son écho sonore en cadence. Et moi, j'écoutais le silence, je me suis mis à pleurer. Et moi, j'écoutais le silence, en songeant que j'étais bien là, qu'ombre calme et calme indolence. Le bonheur est fait de cela, que notre désir est presbyte, que l'on veut être heureux trop loin, qu'il suffit bien pour mourir vite, un peu de soleil dans un coin, que nous vivons dans le délire. Et je rêvais à nos combats, à nous qui luttons ici-bas. Je me suis mis à sourire. À nous qui luttons ici-bas, à nous, les vainqueurs de la vie, à ces vaincus aux morts, hélas, celles que Dieu m'a ravies, à l'heure noire m'étouffant, devant le cercueil, sous la porte, je pensais que la chair morte ne me dirait plus « mon enfant ». Et je sentais un deuil extrême dans mon pauvre cœur las d'errer, mourant de vivre de lui-même. Et je me suis mis à pleurer. Mourant de vivre de lui-même, j'évoquais, pour le ranimer, et mes amis qui croient m'aimer, et moi qui crois que je les aime, et celle aussi qui, sur ce point, en sait plus long que moi, j'espère, et l'une qui ne m'aimait guère, et l'autre que je n'aimais point, ni meilleur pourtant, ni pire, et puis, à pas traînant, je remontais le corps des ans, et je me suis mis à sourire. Je remontais le cours des ans, source d'argent, fleuve de cendres, au rebours des autres courants, doux à monter, dur à descendre, et le cours des âges aussi, car le rêve est une aile immense, et j'allais à deux à celui-ci, de leur folie à sa démence, pensant vivre, c'est espérer, mais j'espère. Qui peut le dire? Et je me suis mis à sourire, et je me suis mis à pleurer.